kalbinizi yumuşatın. Ama iradeniz sert, sert olsun. Kelimelerinizi yumuşatın ama nüfusunuz kuvvetli ve derin olsun, der İsmet Özel. Çok da doğru der. Hayat, kalıcı bir çözümü olan geçici bir durumdur. Böyle düşünün. Bazı zor durumlardan daha kolay çıkabilirsiniz en azından. Yaşamak bir perde gibi kalkıyor, kalkıyor aramızdan. Zamansız, mekansız bir tünel başındayız şimdi. Pes ettiğimden değil, değil. Olmayacağını gözüme sokağa sokağa gösterdiğin için vazgeçtim. Vazgeçtim. Vazgeçmek zorundaydım. Efil efil esen rüzgar, nereden eserse essin, güzeldir. Alevler ayrı bir alemdir. Dirlik sevinçtir. Göç içimizedir. Eğer bir göç yapılacaksa içimize. Bana hissettirdiklerini seviyorum. Seviyorum. Sanki her şey mümkünmüş gibi. Sanki yaşamaya değermiş gibi. Seviyorum. Bana hissettirdiklerini. Bir gün ister istemez karşısında olacaksın kaçtıklarının. Dua et, o gün henüz mahşer olmaz. Dua et, dua et. Çıktığım her yerin kapısını sert kapatmamla tanınırken senin kapın çarpmasın diye arasına elimi koydum. Şöyle bir cümle. Bir ülkede akıl ve sanattan çok maddi servete kıymet verilirse diyor. Bilinmelidir ki orada keseler şişmiş, kafalar boşalmıştır. Çok fena bir şeye işaret ediyor. Aman dikkat edelim. Keseler değil, akıllar ve gönüller bizim için çok önemli. Unutmayalım, unutturmayalım. Başka mı? Sende hiç şeref yok mu dedi. Hayırdır, sana mı lazım dedim. Sevgili can bağları, bırakmamız gereken 5 alışkanlık. Seri şekilde sıralayacağım, lütfen aklınıza kaydedin. 1- Dedikodu. 2- Çok düşünmek. 3- Ertelemek. 4- Mazeret uydurmak. Ve 5- Muhabbetlerde üste çıkmaya çalışmak. Gerek yok. Şu 3 yanlış bir doğruyu götürüyor mevzusu var ya,
farklı bir şeye uyarlamışlar. Şöyle. Hayatta 3 yanlışım oldu. Tanıdım, güvendim ve inandım. Ama tek bir doğrum oldu. Seni sevdim. Ne yazık ki. 3 yanlış, 1 doğruyu götürüyormuş. Aşk olan. Hatta demiş ki şair, sev beni. Toprağın yağmurları sevmesi gibi. Çok güzel ya. Sev beni. Toprağın yağmurları sevmesi gibi. Aşk olan. Tarifini sorsalar, her baktığımda ilk defa görüyormuşum gibi. Az kalsın ölüyormuşum gibi. Sadece yaşamak yetmez dedi kelebek. Gün ışığı, özgürlük ve küçük bir çiçek de gerek. Sadece yaşamak yetmez, yetmez efendim. Sevmek güzel. Güzel güzel. Ama bir sevgi var ki, bakın çok önemli. Söylediğimizde içinize, kalbinize öyle iyi gelecek ki, aklınıza ya da beyninize. Ve gerçek şu ki, herkes seni var olduğun için sevdi. Ama Rabbin seni sevdiği için var etti. Ötesi var mı? Yok. Çok güzel. Ve sordular. Neresi daha karanlık bu alemin? Neresi karanlık? Ben de size sorayım. Ve cevap verdi. Sizin cevaplarınızı da merak ediyorum. Sevginin olmadığı her yer dedi. Sevgili can bağları, yaş aldıkça sadeleşiyor insan. Bütün fazlalıklarından arınıyor. Gereksiz insanlardan, eşyalardan, kıyafetlerden, hatta kelimelerden bile. Ne dersiniz? Her şey bir tarafa. Yaşın değil kardeşim. Yaşadıkların öğretir sana hayatı. Yaşın değil, yaşadıkların öğretir. Bugün yemek yedin mi? Yedin, afiyet olsun. İyi bir kalbin var mı? Var, pek çok güzel, çok şükür. Başkaları için iyi dileklerin var mı? O da güzel. Temiz suyun var mı? Şükür. Birisi seni önemsiyor mu? Çok şükür. Daha iyi olmak için çabalıyor musun? Kader gayrete aşık. Temiz kıyafetlerin var. Bir hayalin var. Nefes alıyorsun. Başını sokacak bir yer var. Hayatta küçük şeyler için şükret. Onlar aslında en önemli olandır. En önemli olanlardır. İşte o sinyaller.